Мҽхакы ҭбаала иҭырмыжьуа арыжәтә џьбарақәа раалыҵқәа рфестиваль аартра рылаҳәо ажьаарыхыҩцәеи аҩыҟаҵацәеи рхеилак ахаҭарнакцәа апресс-конференциа мҩаԥыргеит. Афестиваль аҟны иӡыргахо арыжәтә џьбарақәа Аԥсны даараӡа аларҵәара рымоуп. Уи зыбзоуроу, урҭ рыҟаҵара знапы алаку арыжәтә џьбара гьамас иамазар акәи, уи аилазаашьа зеиԥшрои ахьырдыруа ауп. Аҩыҟаҵара атуризм иадҳәалоу ааглыхроуп ҳәа иуԥхьаӡар алшоит, иҳәеит апресс-конференциа иалахәыз атуризм аминистр Ҭемураз Хышба. Убри азы ауп ҳара изаҳаԥхьаӡаз ари аусмҩаԥгатә адгылара ҳәа азгәеиҭеит иара. Иаартыз афестиваль ахь дасу инеигар илшоит аҩны иҟаиҵо арыжәтә џьбара. Анаҩс урҭ рахьтә иалкаахоит зегьы иреиӷьу. Уи ажьаӷь иалхноума, ма ашәыр иалхноума, ауаа аҩны иҟарҵо арыжәтә. Литрак ҟаиҵома, ма шә-литрак ҟаиҵома ауаҩы, изакәызаалак иҟаиҵалакгьы иааигар илшоит, абра жури ҳасаблас иҟалоит, нас ауаа. Уи ипрофессионалым, нас, фестивалиуп, ара профессионалцәа жури ҳәа аӡәгьы дҳамаӡам. Ауаа иргәаԥхаз ала, убри ала, нас, иалырхуеит зегь реиҳа еиӷьу, иџьбароу арыжәтә аҩны иҟаҵо. Аԥсны еицырдыруеит иреиӷьу аҩыхкқәа ахьыҭрыжьуа тәыланы. Ааигәа аҳҭнықалақь аҟны имҩаԥган аҩыҟаҵаҩцәа рфестиваль. Уаҟа иӡырган Аԥсны иҟарҵо аҩқәа. Уажәазы ажьаарыхыҩцәеи аҩыҟаҵацәеи рхеилак ахаҭарнакцәа иазырыԥхьаӡеит аҩны иҟаҵоу арыжәтә џьбарақәа рфестиваль аиҿкаара. Уи алагьы дарбанзаалак имоуп алшара инапала иҟаҵоу арыжәтә хыԥхьаӡара рацәала ауаа агьама дырбара. Убыс агәаанагара ҳауеит аҩыҟаҵаҩцәа реиҵкьыс абри арыжәтә џьбара ҟазҵо иаҳа ирацәоуп ҳәан. Нас еиуеиԥшым арыжәтә џьбарақәа ҟарҵоит, нас ажьаӷь, иԥхьан еиԥш исҳәан еиԥш, ажьаӷь иалхны, ашәырқәа ирылхны, урҭ ирацәаны иҟоуп еиуеиԥшым, нас иаларҵо убрахь. Ҳгәы иаанагоит алахәыҩцәа рацәахоит ҳәан. Убри азыҳәан, нас ари ара аԥсшьаҩцәа иааиуагьы иргәаԥхартә еиԥш иҟалоит ҳәа убыс ҳгәы иаанагеит, ныҳәа ҳасаблас убыс имҩаԥаҳгарц ҳгәы иҭоуп. Афестиваль апрограмма ҭбаауп, иазгәаҭоуп арыжәтә џьбарақәа рыҟаҵара иамоу аҷыдарақәа иазку алекциеи, арлахҿыхратә хәылԥазқәеи аиармаркеи рымҩаԥгара. Афестиваль хыркәшахоит нанҳәа мза 25 рзы. Убасҟан иҳәахоит аиааира згаз рыхьӡқәа. Алина Кәартаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.